i-pushback ye-community lento ethi as soon as kuthiwa umntwana uza entabeni they think kunyanzelekile yonke into ibe ngodata. On any day you can go to any health facility ubale uba bangapho mama bangapho tata. Yes. Now ufumanisa ubana otata banqabile pha. Yes. It's different things ke ezenza lonto. Very dangerous ke ngokulapha education ngoba some of ezazinto esizixelwa zitshomi ezinye zi-exaggerated ezinye zi-underrated. Yes, yes. Ufumanise ngokubana i-impact yezo zinto i-affect impilo. I-affect impilo. Umuntu maka-understand ukuthi eclinic abantu baya-understand ba-trained ukuyenza. Sihamba namabibi abantu but asoze sithi hayi ubani bani okanye sizokuqhwetha uba sakubona uhamba nobani bani ixesha uyamazi uba ubani bani u-10 because thina we understand. Alright, masiphinde futhi sibulise ke kwi-podcast yethu ye-Informa Digital TV. Namhlanje ke sihleli nobhuti ngumuntu wezempilo ke lo ujongene kakhulu nento edibene nempilo. Userious kakhulu ke kwelicala linamadoda akawa azama amadoda ezistress zawo akathethe nawo aphumele ngaphandle amadoda ba ndihlutshwa into ethile fondini. Uyakwazi uyilungisa. Sithetha nomuntu akalituka ke apha ecaleni kwamolo bhuti. Manibulise Tata Nomabongo. Yes, ude wafika kunini ndirhuqa izapha. Ndiyasoyika esi studio. Ayiwandi soyika ntoni. Ndigqiba ukuthi ungunesi. Umuntu wezempilo. Ndi-right xa ndisitsho okanye khawusiphe nje umsebenzi wakho. Okay, mandizibulisele kwaphulaphuli. Ndingumthobeli. Yes. Wakwalituka ifani. Yeah. Ndingodlamini isituko. Yes. Ekhaya kulapha e114 North Street. Ungoze dolobhini hayi man, sudlala ngata. 114 North Street. Professional nurse. Yes. Apha eMaluti sub district. Okay. And sebenzile ke ndawa khona kwesinye isibhedlele sangabe eMount Frey. Okay. Kudala. Ndasebenza ke na kwi-clinic ezithile. Okay. Including le yaseMaluti, iMaluti Community Health Center. Okay. Kodwa ke ngoku ndijongene nomgcine ne-office ekuthiwa i-NCD, non-communicable diseases. Okay. Ne. But ke ngoku ke uba ke uyazi ubana kuye kune-shortage kwelisebe lethu. Sikhona nezinye i-programs. Okay. Odibana nazo. Yes. So ke le men's health I think it developed nje out of i-passion ke nokubona i-need. Okay. Yabo. Okay. Because sikhona masina kulo mcimbi ka traditional meal initiation. Oh yes. So yes. It's through low program apho ndiye ndabona ba okay, it's not only boys becoming men ababane issues, there's also odata abadala abane issues zabo. Okay. Yes. And also nala gap ke yokuba as a community I noticed ubana we neglect the boy child. Okay. Kwinto ezininzi. Oh, I see. I think the focus yethu is more on women abuse. It's more on equipping the girl child. Okay. We end up forgetting. Simlahle lo. Yes. Okay. So I normally say ke naxa mhlawumbe xa sinezo health talks ke nabantwana besikolo, I normally say don't exclude amakhwenkwe. Okay. Because to me I feel ubana it's important for amakhwenkwe to understand ukuthi they are part of a problem when it comes to teenage pregnancy. So kufuneka bazazi nabezinto, kufuneka bazazi contraceptives, kufuneka bayazi ukuthi ukuba nomntwana usesikolweni ku-affecta kanjani impilo yakho, because nabo they get affected. Oh, I see. So Mr. Nomabonga, i-programs endizenzayo zezo ne. Okay. And then under NCD kukhona ekuthiwa mental health. Okay. Ne?
Okay. Mental health ke ngoku ayikhethi uba you are a man or a okanye female. yes, okay. So yeah, nalapho ke siba khona. Okay. Trying to make sure ubana abantu bethu bayascreenwa xa beya kwilento kwi-health facilities. Okay. Trying to make sure ubana abantu bethu ba-aware ngezinto, nge-societal problems that can actually lead to mental health issues. Lastly ke Tata, I am also a trainer for clinical programs. Okay. So what happens is xa kuba khona utshintsho olukhona mhlawumbi kwi-guidelines okanye whatever edibene no-clinical work, we go, we get trained, we come back, sitraine ezinye ii-clinicians. So that sizo yonke into esiyenzayo sibe up to date, sisebenzise the latest, sihambelane nje nelizwe lonke. Kuzophela lento yenu yokuthi hayi thina siqhele eKapa unesi uqhele ukuthi funeka xa laa nto uqhele uyifumana eKapa ndizoyifumana nalapha phaa ezilalini eRamafule. Okay. Wow. Yes. But ngomuntu engixaka wona ukuthi ukhulele edolophini, hayi man, ukhula kanjani? Yabona it's even worse ke uba sawuthetha ngokhula because andikhulelanga endaweni eyi-one. Okay. If ke ngosawulandelayo Make siyilandele uzalelwa apha e-High Street. Yes. Ndizalelwe eTaylor, eMount Fletcher. Okay. First 6 years of my life ndahlala eMount Fletcher eUpper Tsitsane. Yes. From there ndayohlala eCarltonville. Okay. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ndayohlala eMthatha 13, 14. Ndayohlala eGrahamstown 15, 16, 17. Okay. 18. Ndayohlala eCarltonville 19, 20, 21. Oh, you're chap. Matatiele ke hayi ndifike sendingumuntu omdala. Why uzula kangaka mntu? I'm a South African. Okay. So apho kune opportunities khona. But ngela xesha ukhula bengakafuni opportunity ubusafunda ngela. I think kaloku izimeko zokukhula, and also it is so much of an advantage. As much as you would think, it's so much of an advantage because you get to understand different cultures, different ways. Umzekelo mna xa ndandise eCarltonville, I couldn't i-languages ezininzi ndandikwazi ukuzibala because kwakumixwa phaa Setswana, Sepedi, ntoni yabo. Yile nto endinike i-challenge ngoku sendimdala. Xa ufika eMatatiele kufunwa isiZulu phaqa ndibe mna uyamixa ke ngokwena. Mixe endabeni sithi hayi kanene kupheleni kosuku. Okay. Ayingeni ndawo. Okay. But ke ngoku xa ungumuntu ukhula ne ufunda nokufunda kuba khona la xesha lozixelela ba ndirhalela ba into ethile ebomini, but wena you chose to be a nurse okanye ize accidental lento obunesi. Tata uBhele andifuna ukuqhatha. I never thought in my wildest dreams but I'd be a nurse. Okay. It's funny that umama wechomi yam when we were at high school, wayeyinesi. She just says, sasithanda umhleka masabuye ediniwe edumba amaqatha, sihleke loo nto. Athi, hey, ndinqwenela omnye wenu abe yinesi azoyiva le nto. So it happened ke ngokuthi ngoku sendimdala sendiphangela. Ndaba ne-workshop eseGrahamstown. Ndaqonda mandimkhangele lo mntu. Okay. Ndafika ke seke ngulo nesi o-retire. She was so excited uba uyakhumbula iintlombe zam. And in fact I never thought I would ayikho into uba ndingaphinde ngokundiqalele kuthiwe mandiyo yabo. Athi ndiyo laa nto ndiyofunda ukuba futhi. Ayikho into endinophinde ndiyikhethe because I've gotten so used to the field. And so uyayithanda ngoku. So much. Uthina. So much. This is like ayikho enye into endicinga uba ndingayenza. You know, as journalist thina into esiyithandayo sithanda lento yokubana we ask questions, siyathanda ukubuza imibuzo uyayibona, but wena yintoni ekwenza uqonda I like this thing ayikho enye into endingayenza? Well, I think even indlela endingene ngayo mna because I started as an assistant nurse. Okay. So
i-nursing ine-categories zakhona, ine-job descriptions zakhona. So when you are an enrolled nursing assistant, kukhona izinto ozenzayo ube khona apho uphelela khona ne. And then it's natural ubana you will always aspire to be the next thing. Okay, there's assistant nurse, then there's enrolled nurse, and then there's professional nurse. So I always, as ulento assistant nurse, I always thought ubana inoba kumantu bangaba bantu, yabo, because ukubone wenza into ezithile and then you have to refer it to the next level. This is your professional nurse, then ends mhlawumbe refer spell. So ndaba nalo aspiration yobana ingase mangenye imini. So ke ngoku wena ngoku uyi professional nurse kweyiphi level? Kwezi level ukuthetha ngazo mhlawumbe. Lena ke when ndithetha ngazo, there's assistant nurse, there's enrolled nurse, and then there's professional nurse. Okay. Oh, okay. So part of the things ezendenza ngoba end up ndiyithanda lento. Yes. It's you get to understand the human being, and ithi ufikela esibhedlela uzalwa pha ne last days zakho mostly zibapha noma ubuka i-accident or whatever, but funeka ubuye apha and then so now you get to understand how to assist a woman xa bezobeleka. You get to assist umuntu ekuthiwa simncamile thina ekhaya ubone xa senifuna umshiya ke ngokwesibhedlela sikhomba hayi somdamba. So uyabona sithi pha siyancokola nalo muntu, you get to understand ukubone ubanayo nalanto ethi umuntu before esweleka mos uyabo khona uyolela so you get to get as stages zomuntu ke ngoku esiya exelelo yima soyambona umbayo uyahamba lo soyabona kaloku kuyenzeka but kuyenzeka kaloku ubone ba okay it's about chai but but ngeke uthi uxelele umuntu ukuba hayi uyahamba lo ubona nje lelo xesha. One of the most interesting things about my job is getting this person ogulayo oqondayo ba, and then ubukele how you will use your skills and umbone empilweni abuye abengcono and ukubona. And the most exciting part about that is the fact that up and down uyadibana nabantu babona ba he looks familiar but andimazi mhlawumbe nakukhumbula athi hey uyakhumbula ngemini ethile ndafika kuwe kuthe. So laa nto I think inika la fulfillment ukodlula imali because like uyofile laa nto bana okay ithetha ukuthi ndiyawenza umahluko emphakathini. I see amaphara mna apha okay excuse the word amaphara. I see aba bantu abahlala esitratweni othi ndandiyothinthini umzekelo I have a few ababeza uya entabeni besuka from estrateni and then you get to deal with them but okay since addicted kule nto so masisebenzise i-drug ethile sihlisele le nyawupe yakho kwenzela bawuzokwazi ahambe yonke la process abe ngathi normal for some reason ngenxa yoba i-problem ikwi-social issues abuye so it's very confusing ke ngoku because you think bana ndizame kangangoko nako and you involve a family must be hey guys ncediseni lo muntu yabo. And then uphinde udibane naye elapha but since it's you know the more we explain the more ndiyithatha serious lento bendiyithatha kancinci ndithi asuka into nje ukunika amayeza kube kuphelele apha but the more we explain irole oyidlalayo as a nurse ngolhlobo inkulu kakhulu kwi-community kakhulu but I think we still have a long way to go because I feel like nursing is badly marketed. Okay. You know, attitudes,
is stereotypes ukubona. So abantu ba end up ke ngoku nabo besiya sebene attitude already because they expect the worst from ukubona. Iphinde discourage nabantwana abaninzi because if you ask any high schooler ubana ungafuna uba inesi, they will tell you ba yo aya amanesi ayathukwa ayathini. But the worst okanye the most interesting common abathanda ukuyitsho abantu hayi mna ndiyaloyika igazi, as if xa usayina ekuseni unesi ufika uhlala egazini imini yonke ubona igazi. Kanti ayikho njalo. Nesa stereotype sokuba kuthiwa thina kwi-training yethu siyatofwa ukwenzela uba singazukonyanya singazukoyika. Kanti ayikho. Ndasilinde eso stofu. Kwatshonilanga. Ndasilinde eso stofu because nyani xa ufika kula setting naturally uzokonyanya mhlawumbe xa ubona umgabho. Yes. Naturally. But I give you like a month. Uqhela. Uzawuklina umgabho ngoku uphume uyothatha ilunch yakho utye ubuye uklina umgabho like kungabikho kwa ungakhange utofa. No, sometimes ke iba yinto yokuba umuntu engekabikho involved kuloo nto. Yeah. Uyayibona because nalapha kule career yethu abantu bayibona ngolunye uhlobo abayiboni ngoluhlobo thina siyenza ngalo. But ke kukhona into ojongene nayo leyo data isikakhulu. Ingaba yinto odibene nayo apha kwi-career yakho kanye mhlawumbe kwenzeke njani ukuze udibane nayo? Okay, ndidibene nayo kule career path. Okay. Because I remember even when I was a nursing assistant, I think it was when government started getting involved with traditional male initiation space. Okay. Aim ka health to get involved it was to minimize death, it was to assist with izigulo, it was to screen abantwana because xa uscreena umuntu you get to uyakwazi uba greater ukuthi okay this one is high risk yokuba ne-mental health issues because of the questions that you have asked. Yes. So it was basically to say let's make sure ukuthi abantwana that will undergo this aba on treatment bahamba bephethe treatment yabo, abafanele uqala i-treatment ngoku through the screening masibafake kwi-treatment ukwenzela ubana sicontinuishe ke ngoku nabo even during the process. Also it gives us a better understanding naxa si responder to, let's say, health emergencies. And ndithi ngoku ne-database uyayazi uba okay I have abantwana plus minus abangaka abaselalini ethile naselalini ethile. So once ufumana i-call ethi iza kwamzongwana kwabani, you already know but kanene khona one-asthma. We are so well prepared. Because yes, what we are trying to do is actually contrary to what e-community thinks. Yes. We don't just want to get involved there. We want to improve. Ngohlobo lokuthi we make sure ukuthi the people that I work with culturally are acceptable. So they abazunyasha amalungelo wabantu according to law ndawo, ne? Or at the same time we want to minimize having abantwana abazawusuka up nge 19 ka November, yes, nge 22 ba admitiwe because at some point i-condition can get so bad that umntana kufuneke maka admit. So we are trying ke ngokukhatha loo nto ukuthi kungabikho le confusion yoba nomntana 2 days usentabeni 2 days usesibhedlele ngalamini usemthatha ngalamini yabo. Because once isuke ku-traditional setting ize esibhedlele iyatshintsha imeko because it is out of your control as a community member. You can't say
lo mntwana ofithishayo andifuni aye esibhedlele ngoba yabo and andifuni anikwe isitofu esithile. So once ifika esibhedlele, isibhedlele will do umsebenzi wesibhedlele. If it procedure refer to higher lento higher level of care, yes, they will refer umntwana. Okay. Udibane ke ngonomntwana esuke entabeni waya eTaylor, wayemthatha, wayeMonti, of which ke ayiyo ke lento culturally efunekayo. Okay. So that is how I got involved with our colleagues as well. Trust me, it's very hard because into ezininzi kwi-community zithatha ixesha. Bazingene baziqhele. Now we have to do community awareness, we visit amakhosi, we spend imbizo, sizama ukuyi-explaina le nto. Okay. Siyi-explaina kamandi kapha enyakeni. Okay. Qala ingxaki once kufuneke ku-implement. Are you saying zisekhona nangoku ezi zinto zoba abantwana babe sesibhedlele babe sentabeni? Zisekhona. Oh. Zisekhona because ngabantu abasitila nabo. Yes. I remember when I started the umzekelo lento ethi even if you are a mother, a single mother has a right to take umntana wayo for a screening. Ngoba I understand ukuthi umama nguyena umuntu understandayo umntwana. There are things abantwana bakho abanazo wena ungubhutandile. Yes. Ongazaziyo. Khona izinto ezenzeka e-labor ward. Ongazaziyo wena ezikwaziyo affecta umntana wakho for ubomi bakhe bonke. Okay. But ke ngoku i-pushback ye-community lento ethi as soon as kuthiwa umntwana uzaya entabeni they think kunyanzelekile yonke into ibe ngotata. Ba end up ke ngoba i-outsource lento. Umama angabikho involved kusalo mntwana e-clinic for screening. Kuthunyelwe mhlawumbi umalume there are things angazukwazi ukuziphendula. Yebo? Enizawuzibuza nina apha eclinic? Yes. Okay. Ezizawukwenza ke ngokubana net angaziphenduli ngolhlobo. Andithi screening is. Yes. Uzawuphoseka ke ngoku lo mntwana. Also the community would think ubana simscreenela ubana siya approve ba makahamba okanye makangahambi. Kanti thina we just need to understand this body ukuba is this person on treatment? Okay. Zithini problems zalo muntu as a human being. Okay. So sifumana apho ke ngokule pushback iyeza yona kancinci because unyaka nonyaka ever since sayiqala lonto ukuthi omama bavumelekile. I see in numbers bayabazisa abantwana babo and omama ke they want the best lento bane best interest yabantwana babo at heart. Uzawufika kuculele nje kakuqhayi. Are you saying thina sina best interest? Nina niyandibhidisa ningotata. Okay. Niyandibhidisa because uyakwazi wena uneglect umntwana for 20 years. Ngalonyaka we-21 uyomkhangela apho akhuliswe khona ngumamakhe uyomthatha umsentabeni. Okay. Ungakhange ufumane medical history, ungakhange andikhathalelanga for that matter umazi noba nje basike na 21 uthanda ntoni akathandi ntoni. Okay. Yabo? Umama would never do that. Akekho umama ononyanzelisa through thick and thin uba umntwana maka. Umama uyakwazi uhlala nanthethe naye ba hey yazi mama ke because of A, B and C I think lo mntana masiqale C. Yabo? Kuba iyazi ke ngoba na umcacisela izaw affect umntana wakhe. Atsho ke ngoku athathe utata uxelela ubana siyahamba ngomso kuthiwe bayaphelela abantwana. How is that best interest at heart yomntwana? So that attitude is detrimental. Kakhulu isaqhubeka kodwa ke asincane. Wow, ngixelele enye into ke ngoku. So i-extent ye-involvement yomama ke ngoku it's only this one ye health. Very important. Okay. Kangangoba we have cases whereby nyani ke single mother will send umntwana from eGoli amthumele masithi kwaMango athathwe nyana siwentabeni aqhuzule umntwana. Okay. Ubuze lo muntu omzisileyo angazi ufune iphone number kamama athi umama kanti kangatsho umalume wakhe
lo mntana usebenzisa i-treatment i-epilim nentontoni mama khawufote ke afote ikhadi athumele sithathe umntwana sithathe i-treatment simnike abe ngcono umntwana abe right. Yeah. So it's very detrimental. I think abantu bayithatha light, bayithatha very light. Siyazama ukuba advocateela kabantwana because thina we understand uba if umntwana is on ARVs waya entabeni wangazisebenzisi for a month and a half, siyayazi ubana kuzoba imigudu kanesi ukumbuyisela esimweni lo mntwana. So rather siqiniseke uba on treatment makahambe nge-treatment yakhe, masiqiniseke uba uyayitya ukwenzela uba singaphazamisani nempilo yakhe. Yabo i-quality of life yomntwana mayingatshintshi just because kuye kwakwenze uba makayo yabo. So kufuneka zikomplementane ezi zinto, ingabi ngathi u-Western medicine ufuna ukutshintsha indlela esenza ngayo. That is not what it's about. I-fight yenu ingakanani nenkosi in this regard? Yo, I envisage intoba the moment uthi gqi kuba khona nje into eshukumayo emadodeni nasezibhosini. It varies when Butandile, it varies from area to areas. Khona areas where ubona bana apha we are so accepted, siyasebenzisana nje kukahle, kukhona amakhosi akuxelelayo uba I will take le message onika yona, I will make sure uba kule yami indawo bonke abantwana mabaye clinic. Okay. I will make sure uba yabo. Okay. Ndiyazithanda indawo ezinjalo because ngabantu abayi-understand i-assignment. Yes. Kube khona indawo apho bazayibona ingathi you are here to yabo. Uzobathathela isimo labo. I don't want to go deeper to the business side of things because it has become a business. Okay. That is the worst thing that has happened. That is the worst thing that has happened. Look, this is how it happens. If uzawukulukisa uthola ukuthi elalini yakho amakhwenkwe are of age ayi-17. Yes. Outsource umuntu osebhizana akuqokelelele about 8 okanye 100 nto yaba bantwana elalini yakho na 17. Yes. Okay, let's make it 20 sithi ebhizana 8. Now ufumanisa ubana u-80% wabo bantwana aba under your care awubazi udibene nabo ngokwebusiness. And aba bantwana ufumanisa ubana they have been charged. Uyabona la muntu bumthuma uba makabaqokelele. Yes. Ubuzile wena uba uba-charge malini abantwana uthi wena for masithi ke nje 3,000. 3,000, yes. Uyakwazi la muntu wakho uyapha afika athi 4.5 okanye athi 6,000. So enye imali iza kuye. Now it's very sad for eza families ezipha because bandithi bona culturally abakho acceptable apha. They're not gonna follow ubazobona uba umntwana wabo uyebo. Yonke la nto boyixhomekeke kula rana oyithumeleyo. La rana can also go kweza families mhlawumbi once a week ayothi ngicela imali ye-transport ndiyobona abantwana. Yabo? Imali imsuke ebhizana ukuze matateni. Even if akazanga kubani ozawuyazi. Now here's the business part of this. This person is making money out of recruiting abantwana babantu abazise apha. Lo ucingela uba yena kucharge le 3,000 because uzofumana i-3,000 zakhe. It's fine. Problem comes one of abantwana abayi-8 abe ne-medical condition exakileyo. Ngoku kufuneka ke ngoku si-trace lo mntwana uba kanene phaa ibhizana ngowabo iphilale uhlala nabani. Xa sesimfumana lo mntwana wakho khona ingxakanazo, ikhona i-treatment which is something that should have been done in the first place. We are not against the business side of things. We want to assist the child. Okay. But now uyabo sifumana ke ngoku le ngxaki because la rana eqokelele abantwana doesn't really care uba
bane conditions or not, ufuna numbers azothumela, and then that's it. Sure. Ibuye ke ngoku ingasilalisi thina ngoba out of 8 masithi 10 yabantwana izawugula. Funeka simane siyokhangela into esingayaziyo. Kanti xa bescreeniwe ufika pha ujonga amaphepha, you understand ba ugama lalo mntwana ngubani, ingxaki zakhe zithi. This is what I can give. Sifuna ke ngokuthi umtreater right there and then. Kula ndawo ukwenzela ba singazokwenza lo yebo up and down. Lo up and down. Is it easy for you into bane acceptwe phaya? It's easy because we are dichilo culturally acceptable. Okay. So akuvumeleki ukuba masithi mhlawumbe masithi ulikhalad usukele eKapa uphangela apha professionalness. We can't just take a colored person simse phaya. Okay. But understanding some colored people, they go through the rite of passage. So if by culturally acceptable, we don't have a problem. Wow. So funeka must accepted culturally. From our side, funeka sibe nezi skills. Funeka ibe ngumuntu esiyaziyo ba uzaw add value xa keyile. Uzawukwazi ufika yabo treat abantwana on the spot. Bone izinto before zisenzeka, because now this person understands mental health, this person understands nje impilo yomuntu. Uyakwazi ubona uba lena into ingaba yiproblem ngomso, what can I do right there and then. Okay. Which is also quite an interesting journey and part now of yes. Okay. field. Yeah. Okay. Now, you are not dealing only with this part of ubudoda. You also dealing namadoda njengathi angenandawo yokuthetha into ubana into zethu ezisihluphayo, and ude uyibiza uthi men's corner ne. Yes. Now nakuyo mhlawumbi yintoni oyifumeneyo ukuze ube uzane no men's corner, kwenzeke ntoni? Firstly, as a department, we got to understand ukuthi abantu abangodada kuthiwa ke ngokwapha bane poor health seeking habit. Okay. Umuntu ongutata ukuza clinic funeka kube kushubile. Okay. I normally joke and say mna as a teenager clinic ndaya kayi-1 ndilimele. So asiyithi na xa uvingathi kuzayo yabo funeka ube into serious. Okay. On any day you can go to any health facility ubale uba bangapho mama bangapho tata. Yes. Now ufumanisa ubana otata banqabile pha. Yes. It's different things ke ezenza lonto. One, otata we tend to think ngabona abantu ba busy. Okay. Yabo ngabona abantu bazama uhlanganisa and ba end up ke ngobesithi abanalo ixesha. Yes. Because the busy doesn't necessarily mean umuntu uqashiwe 9 to 5. La tata onenkomo uvuka azivulele ekseni ayohlala nazo edlelweni abuye nazo late, ubusy la muntu. And kuye that is yabo economic. You're not serious kuye le. Yeah. Now when that person ufuneka afumane uncedo lase clinic, that person will choose ukuvulela inkomo zakhe aye edlelweni. Yes. Then ukubana makavuke ekseni azohlala apha eclinic. Okay. Yabo. Another thing, otata, even when it comes to testing for HIV, otata batesta ngomama. Yes. In most cases. Uba right umama. Okay. So ndiyeva in our little corners xa ndidibana nabantu athi umuntu xa ndigqibeleni utest athi yena hayi njani umama wakwami beyobeleka. Hayi uthi akananto asinanto. But now I know you. I know ukuthi yes umama wakwakho akananto, but unabantu abayi7 ndiyakwazi yabo. Now ufuna istatus sakho usalign nalona uyivayo kwaba uthini yabo. So ufumanise ngokubana even na for omama ayincedisi ngoba umama will come eneso sifo ekuthiwa i-STI, sexually transmitted infection, atreatwe acelwe ke ngokuba makayonika utata into enitshoyo uba naye makazotreatwa. Okay. Nathi utata andinanto. Yes. Andizuya.
late same tata ulala nalo mama. Yes. Uphinde ngosulela Ngalento same futhi. sifo. Or you find ukuthi lo same tata andithi una 7. Yes. Kula 7 yakhe uye umane uyifumana pha ku number 4. Abayonayo kuyi 7 apha. Umane uyifumana pha ku number 4 osulela phinda buya apha endlini. Ayimncedisi ke ngoku nalo mama because I health condition yakhe ayizibangco, yabo. Ngoba utata ka understand ukuba kanena I'm part of le mix. Okay. So can you imagine ke for HIV? If umama will go and test kuthi HIV positive makaqale treatment ayiqale abe right. Abe emtata uthi yena andinalo ixesha loya pha eclinic. Sure. So we have created ke ngoku lento ethi men's corner, Yes. men's hour. Yes. Very difficult ke nayo because we are dealing with otata. Otata. Men's corner, men's hour into ethi masiba prioritize. Aba sebezincamile bathi mabeze clinic masiba prioritize sibenzele indawo yabo. Okay. Apho sizawuthi bonke otata mabancedwe kule ndawo. Okay. Mababhalise baye kule ndawo. Bancedwe yabo comprehensively. Bascreen for TB, bascreen for HIV, yabo. If bayagula ngelo xesha batreatwe. Okay. But bazo sizama lanto ethi sizama upromoter uba mabayi understand. Bayamkele futhi le. Yabo. So kula process ke ngoku kulapho funeka side sihlale nawe phansi sive uba wasoloko unenhloko ithini into. Mhlawumbe kulapho sawuva khona ba hey yazi part of my problems is this and that. Okay. Then ke ngoku understand ba unenhloko ayingo ayonhloko nje in general. Headache enento, stress akasalali, yabo, A, B and C. Okay. Then ke ngoku we want to treat that as well. It's very hard ke because abantu abangotata from indlela aba socialize ngabo funeka be strong. Angakhali nokhali indoda ayikhala. Umntana uyawa umntana one 3-4 years. Yes. Ke qala ekhalo ingwengwe kuthiwe Indoda ayikhala manje. ayendaphe eqina akhule nalonto ke nalo behavior ubomi bakhe bonke. Okay. Ezi zinto ke ngoziphayilaphe uve ngenye imini sekusithiwa uabusive kanti zonke izinto bezimenzekela angenandawo yokuzibhodla. But Andile, Yes. you will understand ayikho ipart in a man's life apho utata akho akuhlalisa phansi athi yabona ngoku uzawuba yi-teenager uzawutshintshelwa i-voice uzawuphuma intshebe uyaziqonda uba zizinto ezothusayo ezi. Yes. Kuzawuthi kuthi awuyifumani sidithwa ngobani zii-peers zethu. Yes. You listen to your peers besithi hey yazi kwenzeke into ethile nento ethile uqonde una 16 ndina 15 thetha ukuthi nami ndiyayi ndizawuba nale yabo. Very dangerous ke ngoku la peer education ngoba some of ezazinto esizixelwa zitshomi ezinye zi-exaggerated ezinye zi-underrated. Yes. Ufumanise ngokubana i-impact yezo zinto I-affect impilo as a whole. Is there a time where xa nidila namadoda nizama uyiscreen indoda itsho into yoba ndiphatheke kakubi endlini? Kuyenzeka. Okay. Kuyenzeka and it's very hard. I think amadoda wena but Andile okokuqala baba comfortable talking to another man. Yes. Nakulo another man funeka baqale baku-understand. Okay. Funeka bayazi uba ngubani bani wakwabani bani. Yile nto i-clients kakhulu ezingotata umtrita namhlanje ngomso okanye kwanamhlanje uyakubuza uba ungumni. Yes. Waphi. Okay. Once kube khona la rapport ke between nina uye aqonda uba okay at least I belong here. Yes. Lihlubi mani neli yabo. Yes. Then ke ngokuthi atsho abe nayo laa nto ethi mhlawumbi ndingakwazi ukuthetha naye yabo. Okay. Kube lapho ke ngokufumanisa khona uyabona indoda ene-problem sexually ithatha ixesha. Okay. Uthi sekefikile eclinic sekengenile selinobabili akhombe le but due to experience uyakwazi uqonda uba
eyona ile okanye ubone ba ezi symptoms azithoya azihambelana uyabo okanye umnike laa nto ethi jonga relax iyona ndawo yabona sibayi-2 yiyona ndawo kufanele uzothetha le nto abona atshoyo ke ngokuba hayi yazi into eyenzekileyo ndithe xa ndithi kwa uyabo atsho ke ngoku ancedeke but it's very hard. Can you imagine how hard it is for this man to say this to a 22-year-old beautifulness oyintombazana uzawunqunga kakhulu ke ngoku because usolo ikhona laa nto ethi andizukwazi uxelela umuntu ongumama. It's even hard uxelela umfana ongekho kule age group yakhe. But is it good uxelela umuntu ongumama? Well, iyanceda loo nto ingase singayi-understand ukuthi when it comes to i-health ne i-healthcare workers zine-training efanayo yabo so into oyixelele umuntu ongumama nento oyixelele umuntu ongutata ongunesi okanye ongugqirha iyafana bayitreata ngendlela efanayo kunalaa myth yokuba hayi uba ndilinda imaludi ndafika khona umthobeli ndiyamazi mos ngowalapha etsukulele hayi into zam yabo iyasichana laa nto yesaa stigma ngoba aba bantu ba-end apha ke ngoku ekhetha ukuya elukholweni ngoba emagadla kukhona ubani naye ndiyamazi ngoba entontoni now yimalini usuka apho uye elukholweni is this person gonna be able to afford ukusuka apha aye elukholweni yabo so abantu baye ba-end up ke ngoku bebaleka nale information of which ngoku sowubaleke nayo waya nayo elukholweni once kube ne-problem kukhona apho kuzawuba khona i-meeting kuthiwe hey sixakwe ngutata uNomabhunga apha elukholweni asimfumani akezi uzocollect i-treatment the same people babaleka bazawuyazi le information now ukuzenzela lula umuntu maka-understand ukuthi eclinic abantu baya-understand ba-trained ukuyenza sihamba namabibi abantu but asoze sithi hayi bani okanye sizokuqhwetha uba sakubona uhamba nobani ixesha uyamazi uba ubani u-10 because thina we understand ukuthi into endidile nayo nawe iphelela phakathi kwethu sobabili but ke ngoku yona ile nto uyithethayo injalo but practically ayikwazi ukwenzeka njengoba singamadoda akhulele ezilalini uyayibona loo nto ndifuna ucheckisha ke ngoku into yoba beside i-sexual problem what other problems endizifumanayo emadodeni ezininzi mental health issues umzekelo yes yimye ku-sexual problem mental health issues kuba mandi xa siba ne-session whereby masithi kuloo mbizo sithethe ngaloo nto sithetha ngayo and then siphinde simixe ne-health issues uba yeyi botata masithi umzekelo masimiye ku-mental health masithi i-cancer kunabantu abanee-cancer symptoms abangazaziyo uba zii-cancer symptoms and indoda angade abaleka yosela imbiza achathe athini only to find ubana le nto can be treated kwi-end stages yabo so ndiye ndizi-appreciate ke ezo spaces whereby kukhona apho kunodata where I will randomly say are you guys aware ubana kukhona into yi-prostate cancer yes ni aware uba ii-signs zakhona zithi ungaya kwi-health facility ekufitshane nawe le nto uscreene and then xa kukhona ingxaki uyabo TB or any other thing because njengoba kunqabile for a male person ukuya kwi-health facility uba uye wadibana nabo embizweni wayithetha ikhona laa thunyana ezawuqonda uba afanise uba heyi ingathi nam ayofika omnye uzawuthula apha kule group nithethe and then later on athi ndingenza njani xa kutheni yabo xa ndifika phaa ndingafika ndifune bani because ngabantu abafuna urhwaphu ufuna ufika akhawuleza ancedwe aphume and in most cases ke abantu bayancedakala kanjalo because uye afile laa nto ubana okay ndikhathalelekile yabo this person wenze sure uba nyhani xa ndifika phaa ndiye ndancedakala ngohlobo endifanele uncedakala ngabo so ndiye ndizilangazelele kakhulu ke ngoku iindawo whereby
we can share information enjalo. Okay. It's a lot of things, it's a lot of programs. Abaye bathi abantu bethe wawamamela yabo wafumana ithuba locinga abuye azibe kuwe. Okay. Mental health ke ngoku. Mental health le yini edala mental health emadodeni? Mental health, it's a couple of things. It could be iyakwazi ufuzeka ngase-mental health. Okay. Yile nto kubalulekile ukuba okanye mhlawumbe xa sithetha nge-mental health sithetha ngokubhidanisana kwengqondo, ukuphazamiseka kwengqondo okanye make sicacise i-mental health. Okay. Xa ibhidaniselekile ingqondo, i-mental illness. Yes. Okay. And then i-mental health ile yokuthi masiqiniseke, masi-understande uba what should happen normally, yabo? Okay. Ukuze kuthiwe mentally you are healthy. Okay. So apha we need to understand ke ngokubana zintoni i-telltale signs ezenza ubana ucinge uba hayi oko ingathethi nayo. Umzekelo kunabantu abane-anger outbursts. Okay. Kubona uqonda uba incinci kodwa le nto avela asinepe nje. Asinepe, avele a-acte ngendlela engekho proportionate to le nto yenzekileyo. Okay. Yabo? But ayivele iqale apha. Okay. Yabo? Uyakwazi umuntu azive nomsindo abangazama uzifuna uba inoba kwenzakalani. Uyakwazi umuntu abe ndlongontlongo for no reason. Okay. Yabo? But ezona signs ezizawuthi ezi-mild okanye esiye singazihoyi zezonto zobethelwe intloko ixesha elininzi, usebenzisa i-Panadol, i-Grandpa kungenzeki into. Okay. Because wena you think ingxaki yakho yintloko, kanti intloko is caused by whatever it is that is worrying you. Yabo? So when you screen this person, ubuza ezo zinto ba uyalala kakuhle. Okay. Ngoba once ungalali kakuhle, chances are ikhona lento ekupreoccupayayo engqondweni. In most cases ke ngoba abantu bazayifihla loo nto because they would think it's very personal into yokuba andilali ebusuku. Into yam kutheni uzonirhomba loo nto leyo. Andilali ebusuku ngoba eyona nto endistresayo yile, yabo? Afune ukunika ke ngoku the facade yokuba hayi ingxaki yam nayintloko qha. Okay. Now you need to dig deep ke ngoku uze naye lo muntu ba ithini into iqale nini le ntloko. Okay. If ke ngoku ne-event ehambelana nale ntloko, you get to know ke ngokuba le ntloko yamqala ubhutandile ubelwa kwakhe inkomo. Okay. Ever since then yaqhubeka akalali. Okay. Yabo? This is also where you need to be real nalo muntu ba okay inkomo zakho zibiwe, like how can we help you now? And kuye major problem yeza nkomo. But ngoku i-health yakho iyadeteriorate ngoba blood pressure yakho iphezulu, awulali, uhlala ukhathele, awusaziva unguwe. Yabo? Yes. Now ukumtreata lo muntu is to make them understand ke ngokuthi now that i-blood pressure yakho iphezulu, it can complicate, end up iba si-stroke, it can complicate ube nesifo sentliziyo. You do not want that ngenxa yezinkomo. Yabo? You get ke ngokubana at least yabo nithethisane nibonisane nalo muntu ukwenzela uba azo-understanda uba le nto acingela uba inkulu ayiyonto compared to you losing your life. Yabo? So abantu abaninzi ke ngoku baba nazo ezi signs ze-mental illness. Okanye due to unga-understand uba kwenzekani, ayiyeke ikhule end up udibana nomuntu akasahlali ekhaya sekezulazula kwesitratweni. Yabo? So sizama ke ngokugada ezazinto zincinci. Okay. Ngeli xesha abantu besakwazi ukuzi-evaluate because we can't just go around sipick abantu ba wena ingathi unengxaki, ingathi unengxaki. Also families need to understand ba okay ubhuti Andile une-mental illness, usebenzisa le treatment yokumthomalalisa uba noko, yabo? Okay. Makabe right. Ayiyo yokumphilisa. And once sim-interrupt kule treatment,
kulapho sophinde sibe nengxaki yakhe ophula ifestile athi what's best for us is to make sure uba ubhuti Andile uyayifumana i-treatment yakhe ngexesha lakhe, ubhuti Andile uyatya, ubhuti Andile unxibile, uhlala apha ekhaya. Rather than ubana ubhuti Andile sizimane somkhomba apha etown abe enalo ikhaya, abe enazo i-family members, abe nayo ke ne-grant, yabo. Yonke laa nto leyana kufanele sisebenzise le grant yakhe, sisebenzise thina as a family ukuncedisana nalo mntu ukwenzela uba makahlale noko. So i-support base ibaluleke kakhulu. Very important. Very important wena bhuti Andile. I think i-communities zithanda le nto yokufuna abamindi umntu wabo xa ketreatwa le esesibhedlele engahlelanga nabo end up ngolaa mntu xa sekephumile phaa esibhedlele buye apha ekhaya naye afile ubana kube kungcono phaa esibhedlele, yabo. Kanti aba bantu abafuneka batreatwe within inantsika ii-communities zabo, yabo. Also it's important ubana sizi-understand ezinto zokuthi kuyakwazi ukuthi efemelini uthole ukuthi sinale mental illness because siyayi-inherit. Utata wayenje, unyana wakhe wesithathu unje, omnye unje. Also important ukubana abantu generally to screen ii-partners zabo, ngoba uba usuke apha waya kwifamily ene-mental illness, chances are uzawuenda apha uba involved kule ngxaki, uzawuenda apha mhlawumbi uba nabantwana, masithi umntu ongusisi. Now if this person is affected, izawubuya nawe ichaphazele, ngoba chances are umntwana wakho angabanjalo ngoba utata wakhe unjalo, utata omkhulu wakhe unjalo. It's actually part of i-screenings ezenziwayo umntu xa kekhulelwe uba utata kowenu ukhona umntu one-mental illness. Hayi, kuloo tatakhe, yabo. Sizama ufumana loo nto ukwenzela uba kuzothi xa evela umntwana sikwazi ke ngoku ukuthi isuka phaa, yabo. But it's very important ke uscreena before you get pregnant. Ungaqali ukhulelwe then uqala uyobuza ubhuti Andile uba kowenu ni-right. Ngoba siyazenza lo mistake leyo. It's so bad that when aside siyinormalize kuthiwe yo amabhele aneqwagaza. Only to find ba elaqwagaza ayikho normal. Ulilandelela elaqwagaza utata omkhulu walapha wayineliqwagaza nobani ayiloqwagaza kakuhle. Ngabantu abane-anger issues, ngabantu yabo kodwa uyaziwa elalini uba kulamzi alufakwa xa kunomgidi phaa soze ungabethwa mntu. Sure. Ufumanisa uba abantu baphana into encinci bayijika ibe yinto enkulu. Now to avoid zonke ezinto, can you say amadoda makaye eklinika yoscreen noba kukanye mhlawumbi ngenyanga? Also ne-lifestyle wena bhuti Andile. We are so into ezitshaywayo, we are so into alcohol. We are into ukuchaya itself. Because we normally think ubana ukuchaya is just a habit according to nale mpilo esiyiphilayo, andithi part of i-causes zale mental illness ungathi ngoku bu-normal ungenangxaki ube ne-head injury mhlawumbi kwi-accident ichaphazele part of your, yabo, u-end up ke so amadoda ke ngexesha elininzi ngabona abantu abathanda i-risky behavior. Amadoda ngawo balekisa imoto, izithuthuthu, adlala intonga, yabo. Now our communities need to understand ukuthi i-risk ehambelana nezi zinto ingakanani. Kube ngawo a-consumer utywala, kube ngabo abachaya ezinto zitshaywayo, ewe, kube ngabo abanconywayo bana hayi i-20 uyigqiba in half a day. Singa-understand ke ngokuthi andithi zibhaliwe izinto zinala mibhalo yazo etshoyo. Singa-understand ke ngokuthi part of la risky behavior ingakuchaphazela, but siye siyithethelele ngokuthi hayi utata omkhulu wam
wayezitshayela iganja zangabe nanto. Okay. Kodwa ufumanisa uba xa sewuqale wagula funeka sitrace loo nto yokuba wena waqala intsangu una-12. So gradually emzimbeni wakho yayikhoza idamage engaka, yiyo le nto ngoku sesilapha. Omnye umntu Mtobeli xa uthethayo ukwenza into uzithethayo uzawuthi ingathi wena ufuna reversa izinto ebesikhula nazo, izizinto zethu, wena ufuna ukuzisusa nje ezo zinto ezo. Not really wena Bhutandile. But we just need to be aware. Okay. Awareness, funeka ube aware uba I choose to smoke kodwa there are risks involved. Okay. I choose to drink but kune risks involved. Yabo. Like ngoku also understand nalento ine-addiction. Yes. Addiction singaqala i-habit eyi-1 siba lishumi. Ufumanisa uba bazawuba addicted mhlawumbi 60% of us. Only 6 of us will be addicted. Yes. But abantu aba-addicted bahlala ke ngoku bezithethelela ngokuba ukubone akekho umuntu ofuna u-admit. Funeka umuntu ayazi ubana okay, you can be addicted to tobacco. Yes. Xa so-addicted uzawuzibona ngolu hlobo. Yeah, This is how you can get help. Ungayiphiki uthi hayi andikho addicted kodwa ugqiba i-20 in half a day, ugqibe i-40 in a day. Yes. Uyiphike uyi-normalize. Uyabo? Okay. So nakwezi ezinye ke ezi behaviors we need to understand uba it could happen ukuthi end up usenza lento because iyaku-addict. Uthanda esi sport esi-risky because ikunyusa i-adrenaline yakho. U-addicted kule adrenaline yokuba ndingawa anytime kule nto yabo. We understand ne-risk involved ukuthi it can happen ukuthi part of le nto ndiyenzayo ndingalimala, itsho loo nto leyo itshintshe ubomi bam forever going forward. Also to understand uba xa sekwenzekile, how do I get help? Ndizame ukuphila the most okanye the closest to normal life that I can. The other thing kule denial othetha ngayo, when we write mhlawumbi ndenza umzekelo kwi-page yethu sithi kuyanxilwa emadadiyeya, izithuko ozifumanayo ibe irongo le nto yenzekayo. Okanye kuthiwe hayi kuyanxilwa emadadiyeya kodwa not ukudlula emakliye. Okay. That is trying to shift the focus. Yes, uba mayiye emakliye. Akekho umuntu ozawuthi hey but we really need to look at ourselves. Uyabo? So i-addiction iba njalo. Abantu baye bathanda ukuyikhomba to the next person. Hayi ndiyatshaya kodwa nditshaya kodlula ubani. Ubani waphila wade waba na 8 years kodwa waye 10. Yabo? Asuse le focus apha kuye because it's very hard ukuba maka-accept uba ndi-addicted. Itsho ke ngokuyindithathe ke ngokumsebenzi wakho undise kumaphara, woyikile wena ukuyibiza uba ngamapara. Indise kumaphara. What are you doing there? Tell me. Wenzani phaya kwaba bafana bahlele ezitratweni emva kwakwarhino ke apha kuthi? The problem is we can't really go to as basis for a couple of reasons. Yes. That yes. But it starts small because before abantwana bayohlala pha, there's a parent that will notice the behavior of the one. I want to say as a community we are part of la problem. Okay. Because la mntwana akavela yohlala pha. Yes. Some of abantwana baphayana because bohlulwe esi stage. Now if a parent understands stages zomntwana, uzawuyazi uba ikhona la part ehluphayo. How do I deal with it? Okay. Amphose ke ngokwesa stage end up lo mntwana rebellious eyohlala pha. Yes. Part of abantwana abaphana social ills. Ndingabala kuse sinabantwana abazi results ze-rape. Yes. This child at some point will find out ba kakhle mna utatam akaziwa, kakhle ndiyandaba khona because mama was raped. Imsebenze la nto la mntwana. Udibana nayo ngokusemdala. Yes. Community tata, i-community uyakwazi ukuthi ngoku niyifihlile nina pha emabheleni. Yes. Ukhona ozawuthi xa ecaphukiswe ngulo mntwana athi
awufani unje awufani unje umama wakho wathi yabo part of abantwana is the absence yenu ningotata kwimpilo zabantwana iyayidlala indima kakhulu lonto leyo lanto ethi abantwana will grow baqale babe curious abantwana baba curious at 6 at 7 aqala yobuza single mother uba ntata ukumvimba kwakho la answer does not solve the problem because ithetha ukuthi iqalile la question iqalile izawuqhubekeka okoko and ingamsinda la mntana end up ekuzonda eqonda ba xononifihla into enkulu kangaka engutata ikubekselaphi uyabo ni end up ningekho right but indima yotata iyafuneka apha ebantwaneni because if ungayokwenza i-study ujonga abantwana ba how many of them abahleli pha bangabo ngobani abanotata bangaphi I once did differently to this. I once did a random door kwesinye isikolo apha eMatatiele. Yes. Sisenza ezi health talks. Ndathatha amakhwenkwe ndayohlala nawo. Yes. Ekuqaleni it was like a joke. Sithetha kanye ngalento ye-teenage pregnancy nento behleka. I asked them, out of nina nonke nihleli apha ndicela abantu abahlala notata babo ekhaya baphakamise izandla. Okay. So this is a group of about 100 and something boys. Okay. Kwaphakama izandla ezingaphi? Less than 20. Okay. The majority abantwana did not have a father figure. Okay. And it really got emotional because baphakamisa ke ngokwaba bangenotata bebaninzi. And then we started the talk ke ngokuba do you want your child? Do you want to have a child usesikolweni? Do you want your child to grow up ngalendlela okhule ngayo? Andithi ngoku uyaqala uyazifuna uba really is this the best life that I could have lived? Really uyayazi mosilana ntsika la impact yongabi nayo lo tata ebomini bakhe. Yabo yavele yatshintsha mood because now they got to understand uba we are actually recreating lento esikhule siyo. Yabona all single mother are doing a great job, but it does not really mean okay it's fine or tata must buy again. We need them for our bantwana, for guidance, for generally. So you will find if ngaba nexesha uba interview abantwana izinto abangazithetha ufumanisa uba omnye uye wafumana ifamily kulento addicted kuyo because really there was no family structure. Yes. But until it's said that ifamily structure yethu itshintshile, abantu abagomisa abantwana ngogogo. Abantu abagomisa abantwana ngogogo omama amantombazana abanabantwana at 12 13 andifuna uqala pha ku-10 ke because basically ngokwezi-statistics iqala pha ku-10. Now if a 12-year-old has a child at 12 xa na-24 unangaphi umntana wakhe una-12 chances are la mntana una-12 angaba nomntwana yenze u-24-year-old abe yintoni abe ngugogo at 12 kulo gogo na-20 andithi at 24 usazula usazenza zonke ezinto at awu-12 phaa kula 24 36 at 36 chances are lo mntwana wakho uzawube na-24 umzukulu uzawube na-12 and umzukulu uzawube engenayo i-family structure because ugogo na-36 usajola usahamba ngabuyi nge-weekend guys ushiya ke ngoku lo 12-year-old abe nomntwana. Now you become ukhokho before 60, you become idlozi before 70 because unale generation esemva kwakho. And you don't expect this 12-year-old ozaba nomntana expect uba sekene parenting skills. That is still a child. The fact that ukhulelwe will not make them a woman. That is still a child. And a 12-year-old will do what the 12-year-olds do.
once angazenzi ke izinto at 12 ngenxa yoba enomntwana uthiwe niyampanisha hayi makaqala akhulise umntwana umenze umfazi yabo akhulise umntwana apha phuncuke khona ingqondo yakhe will go back to esa stage sika-12 athi ngoku yena 36 ayikho izinto azenzayo yabo so kubalulekile ukuba umuntu makazame eza stages ngokulandelana kwazo so it's actually a pandemic ubana ngoku sinabo gogo abano 20 into sinabo great grandmother abano 30 into yanzima mfondini lento ithela so abo bantwana bagcwele apha bagcwele ngenxa yezo zizathu njengoba thina singabafuni sizixela uba abeva social issues uthole uba omnye bekufanele uba uhlala nogogo but nogogo akanamandla wokumqeqesha lo mntwana yabo end up lo mntwana esenza ngendlela athanda ngayo aphuma some of abantwana ushiywa ngumama uye eKapa umshiya nomakhulu nogogo umakhulu afuna ucompensate lento yobana umama akekho amthande over lo mntana amphi imali amthini kanti umspoilela for the whole community ngoba at some point ugogo uyasweleka lo mntwana ushiyeka at their own devices and lo mntwana ushiyeka engena connection nomzali wakhe because just because ugogo swelekile you will not come and say ngumama ngoku because I'll be 16 ndizawube yabo ndiqhelile ukuzizamela end up ngokuzizamela kwi-community end up esuka kwi-community esiza down ezozizamela so i-social issues it's not one or two things it's a whole lot of issues ukhona umuntu okukhansilayo wena ngokwasebhayibhileni ke befanele uba siya-counselishwa befanele uba siya-debriefa but ikhona into okuyive into yoba no andiziva mnandi iyasinda wena tata because uyabona xa usebenza kwi-clinic when I used to uke ube ne-stress xa utshayise sasicela uyincokola ne-colleague yam uba siyaphuma siye nurses home umuntu apheke athini but uve uba yazi lento ndiyixelelwe ngulo mntwana mhlawumbi uqala umntwana i-treatment umntwana ona masithi 13 akubalisele ibali lakhe uba njengoba sendi-HIV positive ke what umtreat wena ucingela uba okay I'm done xa ufika endlini ivuke kanti uzibuza uba xa ndinezingxaki endinazo as an adult that is getting a salary that has a family bekuselapha i-13-year-old ongenabani othe what so yona it does pile up but I think with ukuqhela we understand but okay this is a serious case I deal with it and then ndidlule ndilindele landelayo sizabona ngakuqithika ndakalituka ngeke but zininzi into ndifundise zona ebendingazazi mbukeli I think ininzi into oyifumeneyo nawe apha kule ngxoxo sibana and andisazumyeka ngomuntu akalituka sizosoloko siba nazo ezingxoxo so that nani ke zide zingene apha kuni endlebeni nasezingqondweni ke sibone ukuthi singayitshintsha njani imeko yokuphila ematatiyele nakwezinye indawo ukuze abantu bakwazi into kokubana noko baphile yazi uzothi ndikujongile wama nje apha edolophini ngicela ukuphilile kanti awukho ba mfondini manibulele ngexesha lakho tata ndiyabulela kakhulu uDlamini mbukeli njalo ke sicela ke uhlale usilike ushare usubscribe sibukele ke i-podcast yethu kuyibukele kwi YouTube The Informer newspaper siyabulela